Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama saya Rudi Senin Beranting. Kali ini kita akan membuat jirat burung ruwak-2 yang berbahan senar pancing, senar ngilon, dan urat kuping dan tembaga. Yuk langsung saja kita ke cara pembuatannya. Langsung gaspol. Kita bakar pucuk senarnya dulu ya. Ini fungsinya ntar benang nggak akan merusut kalau ditarik, kan. Setelah seperti ini, kita ikatkan tali senarnya, senar ngilon, benang ngilon. Cara menalinya seperti tali pancing ya, dan senar dilebihin sekitar 8 cm, soalnya ntar dipotong lagi menjadi 6 cm untuk dimasukin itu lah pengikatnya, itu loh ringnya. Kalau sudah dirasa cukup, kita potong. Nah, kita masukin, kita akan menariknya biar kencang. Setelah itu pucuknya satu kita tali, tapi dikasih urat kuping yang sudah dipotong sekitar 4 cm 3 cm. Yang senar itu yang putih itu sekitar 40-38 cm panjangnya itu. Kita tali seperti tadi ya, tali pancing. Setelah
kita tali sendal yang tadi yang 8 cm tadi kita bulatin ke 6 cm ya, kita bikin mendalan itu jaraknya senar ke bendolan itu sekitar 6 cm. Bendolan itu untuk ntar tadi masukin ini, kita masukin ini biar enggak merosot kalau dikasih bendolan. Kita cat pakai tang yang itu, yang kulitnya yang kecil tuh biar rapat ke tumbuhan yang tadi bendol tadi itu. Kalau teman-teman belum paham cara pembuatannya, ini aku akan bikin satu kali lagi biar teman-teman nggak bingung dan bisa membuat jirat ini. Nah, jika teman-teman bingung membuatnya ya, kalau sudah melihat video ini, kalau nggak bisa langsung hubungi saya, langsung WA aja dengan nomor WA seperti di atas ini.
Sekian video dari saya, semoga bermanfaat untuk teman-teman, dan sampai jumpa dan sampai bertemu di video selanjutnya. Terima kasih.